Царна чохь дехаш дерг ша берти са ма ду. Мацах цкъа хиллачу цу нохчий турпалхой, тахана а лерам бу, иштта ду яхьантой. ХӀай нохчий къонахий, чӀагӀде шайн барзкъаш, мукъ лаьцна шайн берчаш лелхийта латаръя. ХӀара юьртана, махкана йоӀ-кӀам болуш, бакъдолуш, дика кӀант волуш, Хьамидиг вистхуьлуш Ӏийнера тхо. Я цунна хьавахьаш волчу хенахь машена юха а ерзийна, ша дерг дан дезаш дерг дан а дина, цул тӀаьхьа тхойша вистхуьлуш волчу хенахь, валлахӀи, вара хьуна ша иза, шена юххе а ваьккхина, шеца цхьаьна вахийта, иштта сацийна а ма вара хьуна ша иза. Но делахь цу хенахь дӀаваха лууш чӀогӀа карзахваьллера иза. Оцу веза хиллачу Дала ца догӀу иман лойла массарна а, Хьамид, Дала декъал войла, хьуна халахетар а хьуна тхуна массарна а, хӀара товш волу дела, мичча метте дӀавахийта йоӀ-кӀам болу дела, хӀорш дукха безаш хьо волу дела, Дела реза хуьлда массарна а, хьуна самел гатдинчарна. Суна ала луур хӀун ду аьлча, хӀокху хьалха вай паччахьна баркалла, суна цу хьалха долуш, массо а доьзална, ден-ненан тидам беш, терго а еш, накъосталла а деш. ТӀаккха хьан вовшах паччахьца цу мел лоьраш тӀе къобал сагӀа дойла Дала, шен дуьхьа дайла. Мухьаммад-Амин, муьлха-муьлха да вац хьуна кху махкахь нохчийн къоман къонах кхиъна ша ала йиш йолуш, бакъо йолуш. ТӀаккха царех цхьаъ хьо ву Мухьаммад-Амин. Дала сий дойла. Нохчийн къоман, нохчийн мохк къонах кхиийна, иза къомана, махкана кхоа ца веш, хьан новкъа а веккхина, гӀазотехь декъал хилла цӀа веана хьан кӀант, Дала декъал войла иза, Дала гӀазотехь войла иза. Нохчийн къоман турпалхо ву хьан кӀант. ТӀаккха тахана аса межиг чу ма хьаххора, хӀокху юьрта, хӀокху Къитонхойн кӀошта кегийрхошна масал хила дезаш. Цунах къонах муха хила веза, леларца муха хила веза, гӀиллакхаца муха хила веза. Хаза нехан санна чӀогӀа массеран дан тешалла ду, вай тезета элира. Тахана Абу-Бакар хаза нехан санна чӀогӀа гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш, массарна а ша везийта а ховш, велавелларне, вехавелларне бӀаьра а ца хьовш. Жимачун жима а волуш, воккхачун воккха а волуш, хаза къонах вара хьан кӀант. Къонах кӀант кхиийна ахь, Мухьаммад-Амин, Дала сий дойла. Тахана махка дуьхьа, къоман дуьхьа дӀа а вели хьайн кӀант. Дала шен дуьхьа дойла. Дала декъал войла, Дала гӀазотехь войла. ТӀаккха вай паччахьо амарца хьадайта совгӀат ду. Дега дӀакхача деза, шегара салам-маршалла ло. Дала сий дойла, дӀаала аьлла. Иштта къонах кхиорна, махка хилийтарна, тахана хьало аьлла. Дала гӀазотехь войла. Шен тӀе тӀера вахьа, ша дӀавале. Хосталаш. Запись еш ву йо ву. Ша Украине воьдуш ву, ша цига вехьа тӀе нашид даьккхина. ДӀа со Ӏеттара, шен весет деш ву. Вай олу Украине, хӀа, Украине вахча деш вац. ХӀора ден леш ду. ХӀора ден леш ду, шуна хаа. Семья еле, кхоттар еле, виъ кхоттар еле. ДӀа йолчу дӀавуьйш ву сан, цундела и сан, и сан валар, дахар вар, массо а къонах ву.